Nesɛa yakk 24 swayeɛ deg wass. D'ailleurs, ula d Elon Musk yesɛa 24 swayeɛ deg wass. Acu kan, yal yiwen amek i yessexdam lweqt-is. Et la plupart n yemdanen i icetkayen, ma sen-tiniḍ tzemreḍ ad txedmeḍ ula d keččini uqbel ad tekfuḍ awal-ik, ad k-yini ur sɛiɣ ara lweqt. La plupart n yemdanen ur sɛin ara lweqt, axaṭer la plupart n yemdanen ur lmiden ara neɣ ur sen-slemden ara amek ara sselḥun lweqt-nsen. Ɣef wannect-agi bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef la matrice d'Eisenhower. La matrice d'Eisenhower, c'est un outil de gestion de temps, c'est un outil ara tesxedmeḍ i wakken ad tesselḥuḍ neɣ ad tessedduḍ lweqt-ik. Yesnulfa-t-id Dwight Eisenhower, i yellan militaire et homme d'État américain. La matrice d'Eisenhower-agi sexdamen-tt la plupart des dirigeants et des managers du monde entier i wakken ad sselḥun lweqt-nsen akken iwata lḥal. Donc la matrice d'Eisenhower divise les tâches en quatre catégories selon l'urgence et l'importance n les tâches-nni tesɛiḍ ad txedmeḍ. Tamezwarut, urgent et important. Ayen akk i tesɛiḍ yesɛa lweqt, qrib ad d-ilḥeq lweqt-is, ilaq ad txedmeḍ imaren u ad tezwireḍ deg-s. Tis snat, important et pas urgent, ad tplanifiḍ, ma yella tesɛiḍ lḥaǧa ad txedmeḍ-tt après, tesɛiḍ lḥaǧa ad txedmeḍ-tt akka ccher, cehrayen, 3 chur, moyen neɣ long terme. Tis tlata, urgent mais pas important, les tâches-nni à déléguer. Ad tmuddeḍ i wayeḍ nniḍen izemren ad t-ixdem, ur tesruḥuyeḍ ara lweqt-ik deg-sent. Tis rebɛa, non urgent et non important, les tâches-nni ad tekkseḍ irkelli, axaṭer ulac d acu ad k-d-awint. Attaya, en bref, la matrice d'Eisenhower i tzemrem ad txedmem.